Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak. Matthai a tumpi 5, a fate 13 ihsin 16 tiang. Nannih cu miphun kip hrangah cite nan si. Sihmansehla cite cu a alnak a reh ahcun alter sal a theih nawn lo. Ṭhathnemnak zianghman a neih nawn lo ruangah hlon ding le pal men ding lawng a si. Nannih cu leilung pumpi hrangah tleunak nan si. Tlangpar ih tohmi khua cu thuh a theih lo. Zohman in mei-inn vang tahratin khengkum an khuh dah lo. Mei-inn vannak tungsang parah an ret ih an vang. Cutiin inn sung ih a ummi zate hrangah tleunak a si. Cubangtuk in nan tleunak cu mi hmaiah tleuter ding a si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi cu mi in an hmu ding ih van ih a ummi nan Pa kha an thangṭhat ding. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Bawipa inn a sak lo le khuapi a kil lo ahcun minung fimnak le ṭahnak san a tlai lo. Bawipa lo cun tuah thei kan nei lo. Maw cung Pathian kan lam in hruai aw. Cahnak le thil ti theihnak si loin thil ziangkim hi Bawipa ih Thlarau Thianghlim sawn hi. Kan khua, kan ram, kan kawhhran, kan nunnak lam hruaitu cu Bawipa ih Thlarau Thianghlim siseh. Pathian kan lam a tan cun zavil so in do thei ding, kan ral hmaiah nehnak thantar cu zar in a sang sinah Bawipa in hruai aw. Nangmah ih Thlarau Thianghlim fimnak ih cahnak le thil ti theihnak si loin thil ziangkim hi Bawipa ih Thlarau Thianghlim sawn in kan khua, kan ram, kan kawhhran, kan nunnak lam hruaitu cu Bawipa ih Thlarau Thianghlim siseh. Bawipa, nangmah ih hnen lawngah kan lungawinak a famkim, na thluasuah le zaangfahnak kan hrang a tawk. Thil ziangkim hi nangmah ih ta an si. Kan zeizong ah sunlawinak hrangah cahnak le thil ti theihnak si loin thil ziangkim hi Bawipa ih Thlarau Thianghlim sawn in kan khua, kan ram, kan kawhhran, kan nunnak Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. Khrih ah duhdawtmi u le nau, nan zaten cibai. Tui kan ron rel dingmi khal hi a thok a lai cem tiang in rak ngaipi dingah hmaisa in ka ron lo sawm. June ni 10, kum 2025 i siar dingmi Matthai bung 5 cang 17 in cang 19. Moses daan le profet ih thuzirhmi siatsuah dingah a ra tiah i ruat hlah uh. Cu pawl siatsuah dingah ka ra lo, an zirhmi pawl kimter dingah ka ra sawn a si. Hi kan siarmi daan thu hi a kalh zawng ih phuangtu a um awk ṭheu ruangah fiang deuh seh ti ruahsan in ron sim ka duhnak a si. I tuisun ah kan thupi cu Bawipa ih daan kimter uh ti a si ding. Hmaisa ah thukham 10 kan von zoh ding. Thukham 10 hi thuthlung thar san ah a ṭul nawn lo, tiah thusimtu hrekkhat in kan rak ti ṭheu. I thukham 10 hi Jesuh in a hlon cuang lo. Ziangahtile hi thukham 10 kan von zoh si len, pakhatnak ihsi pathum tiang kan von zoh si le, kanmah minung lam ih Pathian pakhat lawng a um ih Pathian pakhat lawng biak ding a si zia le a dang Pathian biak tlak lo, khuazing dang le ram dang khuazing Pathian pawl biak tlak lo an si thu theizin le colhni khalah amah biaknak ah, kan Pathian biaknak ah feh thei ringring ih Pathian kan biak ding thuhla kan hmu, Pathian kan duhdawtnak ding thu kan hmu. Cun 4 in 10 tiang lam kan von zoh a si len, minung le minung kanmah lakih duhdawt awknak kan neih ding thu pawl kan ron hmu a si. Curuangah John bung 13 cang 30 le cang 4 ah pakhat le pakhat duhdaw aw uh in ti. Jesuh in, "Zokhal ka thukham pawl a pom ih a thluntu cu i duhdawtu a si," a ti. "I ka thukham pawl a pom ih a thluntu," a ti. Ka thukham timi a ron hmang thotho. Jesuh khal in thukham timi a ron hmang ih amah ih pekmi thukham pawl khal kan ron hmu viau ding. John bung 14 cang 15nak ah Jesuh in, "Keimah in duhdawt ahcun ka thukham pawl nan thlun ding," a tinak kan hmu. Rom bung 13 cang 8, "Duhdawtnak a neitu cu daan thluntu a si," a ti. Ih duhdawtnak kan neih ahcun daan thlun thotho kan si ih cucu hi Paulu hin himi daan thu hi daan thu a ngannak ah duhdawtnak in a ron ngan ti kha kan rak hmu. Curuangah daan thlun a ṭul lo ti ih a ngannak lam khui hmanah kan hmu cuang lo. Amah lawngte Khrih kawhhran sungih baptisma cotu pawl hrangah cun vunzim tan a ṭul nawn lo a ti. Ziangruangah ti len, Judah mi pawl khan hi Jentail mi pawl kawhhran sungih an um tikah vunzim nan tan lo ahcun rundamnak nan ngah thei lo ding ti zawng ih an sim ruangah cucu Paulu in vunzim tannak hin zianghman santlaihnak a nei nawn lo. Jesuh Khrih kan zum ih amah hmin ih baptisma a cotu, a latu kan si ahcun rundam kan hrangah kan ngahnak ding a si ti khan a ron simnak kan hmu. Curuangah Paul khal in daan thlun a ṭul nawn lo ti zawngin a ngan lo ih daan thlun a ṭul lo a timi cu himi a thupi bik ih kan hmuhmi le a langmi cu vunzim tan thu hi si. Pastor le evangelist hrekkhat pawl le saya hrekkhat si cing hin i kan thusim hi a fair ṭheu lo si. Curuangah na thusim a fair lo ruangah tulai ah kan von zoh ding, Khristian camp ti tla kan nei zi, Khristian thawnginn ti tla kan nei zi. Nangmah ih thusim a fair lo ruangah mi tampi Khristian camp le Khristian thawng sungah na thla, na thlen a si. Ziangahtile ngaingai tiah cun, nangmah khan a thok ihsin hi duhdawtnak le minung parih kan tuah dingmi ṭhatnak pawl hi tuah a ṭul lo ti zawng le daan thlun a ṭul lo ti zawng ih Thuthang ṭha na sim tikah himi pawl hin nuncan ṭhat ṭul nawn lo le ziaza ṭhat ṭul nawn lo minung ih kan neih dingmi thil hi zumtu kan si hnu ih kan ṭuanvo hi an theih lo ruangah sualnak a phunphun va tuah in le zuri sabah ih an va um tikah camp ah na thlen ṭheu si. Camp an thlen hnuah cun dan thlun ṭul le himi thil ṭha tuah ṭul le Pathian hnen kan thlennak dingah cun duhdawtnak neih a ṭul ti pawl hi na va zirh lala. Curuangah a thawk ihsin cuti vekin dan thlun a ṭul thu le himi dan a ti tikah ziangvek dan a si, Jesuh kan zum hnuah ziangti vekin nuncan ṭhat a ṭul ih ziangti vekin duhdawt awknak neih a ṭul timi pawl hi a thawk ihsin rak zirh cila cu zohman camp ih luhpi rero khal an ṭul lo ding. Curuangah nangmah hi camp ah lo khum hmaisa sawn sehla, cu hnu ih Thuthang ṭha na fiang hnu lawngah hin cuti vekin Thuthang ṭha hi mi ih an zum theinak le an thlun theinak dingah hin ṭuannak tuahnak a ṭulzia pawl khal hi na run zirh thei ding a si. Curuangah mi tampi Thuthang ṭha kan phuannak ah hin ralrin ṭul taktak a si. Zum hnuah dan thlun a ṭul nawn lo timi hi na rak zirh hmaisak ruangah cuti vek ih a feh awk sual thluhnak cu si. Thupuan bung 12 cang 17nak kan vun siar a si len, rulhreng khan nunau tefa pawl le Pathian thukham a thluntu le Jesuh ih phuanmi thutak a rinsantu pawl hmuahhmuah do dingah a pok lala ti si. Curuangah Jesuh hin rundam kan si tengteng ding hi in duh ruangah kan thlun dingmi dan khal in tuahsak a si. Ti le Thlarau ih hrintharnak co lotu cu Pathian ram an lut thei lo ding ti si. Ih tulai ah Thlarau khal ngah lo, himi tirhthlah pawl ih run sim vekin le himi Bawi Jesuh ih zirhmi tirhthlah pawl ih an simmi zum lo ihsin mahte Thuthang ṭha kan run sim thluh tikah hi ti le Thlarau ih hrintharnak khal hi co ngah nawn loin kan rak um ih, hi John bung 3 cang 5 lam ih Bawi Jesuh ih ṭongka pawl hi ṭul lo vekin kan run rel. Cun himi rundam kan si theinak dingah Johan bung 20 cang 23 khalah Bawi Jesuh a thawhsal hnuah mi sualnak nan thlahmi cu thlah in um ding ih mi sualnak nan ngaidam lomi cu ngaidam lo an si ding, an sualnak ah an tang ringring lai a si a timi pawl khal a ṭul nawn lo, a ṭul nawn lo kan run ti ih, Bawipa ih pekmi dan pawl hi thlun ṭul lo ah tulai khalah hin kan run rel thotho. Cun Bawipa ih taksa khal hi kumkhua nunnak a si, tiin amah Jesuh rori in amah in in zirh ih cu khal cu puithiam in run tuah ringring dingin run zirhmi kan si ko nain cu khal a ṭul lo kan ti ih, cun ṭhitumnak khal hi thianghlim te ih Bawipa ih taksa kan sang theinak ding le Bawipa ih rundamnak kan co theinak dingah cun ṭhitumnak khal hi a ṭul a si timi khal hi Bawi Jesuh in zirhmi rori si ih, ṭhitumnak sacrament khal sunlawi uh tiah Hebru bung 13 cang 4nak ah kan hmu thotho ih, himi pawl khal hi sacrament a sinak hi, ṭhitumnak hi sacrament a sinak, a thianhlimnak kha sunlawi uh in tinak thu pawl kha kan hmu. Ih cuti vekin hriakculhnak thu khalah Marku bung 6 cang 14 ihsi kan siar si le 13, 14, 15nak lam kan vun siar si khal le mina pawl kha hriak an culh ih an damter ti kan thei. Jeim bung 5 cang 15 khalah mina an um si le kawhhran upa ko in hriak culh hai seh. An thlacamnak thawngin an sualnak ngaidam a si ding ih rundam an si ding ti pawl kha kan hmu. Hi pawl hi Jesuh ih pekmi le Jesuh ih dungthluntu san in tui caan, tui hnu tiang khalah seh, himi hi kan thlun ding dan pawl an rung si. Himi khal hi zumtu hmaisa pawl in an rak thlun ih an rak tuah thluh zomi a si vekin, cumi a rak zumtu pawl le hiti vek ih, hi dan vek ih thianghlim te a rak nungtu pawl cu mi thianghlim sing ti ih kawh khal an rak hlawh a si. Curuangah tulai ah mi thianghlim, mi thianghlim kan ti rero mi hi, hi dan thianghlim zet ih a rak thluntu pawl hi an si sawn. Curuangah tulai ah kannih in dan thlun a ṭul lo, dan thlun ṭul lo ti kan fehpi men si ahcun a dik lo ding. Cubangin kannih khal in fair zet ih Hi Thuthang ṭha kan phuanmi pawl hi a phuan lam khalah fair zet ih kan phuan ngam ih, a zum lam khalah fair zet ih kan zum ih, kan thlun tlang lawngah hin kannih khal kumkhua nunnak ngahtu ding kan si ti hi tuihsun ah fiang awk ka duh a si. Curuangah siatsuah dingah ka ra lo, kimter dingah ka ra sawn a si. Bawipa ih daan kimter uh. Pathian in rundamnak kan ngah theinak ding le hi thukham pawl kan thlun theinak dingah a thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Maw bawmtu Thlarau, Thlarau Thianghlim maw, ka thinlung tokham ah uktu rung si aw. Na duhdan bangin ka nunnak thu ah in bawm in hnem aw, in cakter aw. Na duhdan bangin in hruai aw. Ka fehnak ah bawmtu nai bik rung si. Ka thinlung sungah na thu kilkhawi ih nangmah hmaiah ding ngam dingin in bawm aw. Fimnak Thlarau, Thlarau ṭha bik aw, ka nun ka ṭulmi fimnak in pe aw. Ka ke kar tinah nangmah thurawn ṭha bik in hmu in sim aw. Fimnak lamzin cu fimnak nangmah in hruai aw. Ka fehnak ah bawmtu nai bik rung si. Ka thinlung sungah na thu kilkhawi ih nangmah hmaiah ding ngam dingin in bawm aw. Tuiṭum ahcun ziang vekin sumnak cu tuah a si timi thu run simnak ka nei ding. Ziang vekin sumnak tuah a si? Sumnak sungah hminsinnak tampi a tel ih an tican cu sersiamnak le milai nunphung ah hrampi an nei. Cumi pawl cu Khrih ah le Khrih hnaṭuannak sungah famkim tein phuan le langter a si. Khuitawk in sakrament ih hminsinnak pawl an ra? Hrekkhat sakrament ih hminsinnak pawl cu sersiammi pawl ṭhimnak ah tleunak, tidai, meisa, sang, wine, siti ti vekin siseh, hrekkhat pawl cu milai nunturzia tahṭhimnak ah kholhfainak, hriakculhnak, sangphelnak ti vekin siseh an ra a si. Cun a dang hrekkhat pawl cu thukamnak hlun ih rundamnak thuanthu sungih Lantak puai thawhdan, thawinak, kutsuannak, apnak pawl in a rami an si. Hi hrekkhat hminsinnak pawl cu thleng theih lo an si. Khrih in a hmang hai ih rundamnak le thianhlimnak hrangih Thuthang ṭha phurtu ah a tuah hai. Sakrament tuah tikih cangvaihnak le ṭongfang pawl in ziangtin pehpar awknak an nei? Sakrament kan tuah tikah cangvaihnak le ṭongfang pawl cu nai aw zetin pehzom awknak an nei. Sumnak ih hmanmi ṭongfang pawl in sakrament tuah caan ih cangvaihnak pawl telpi ih nunnak pek a ṭul. Biaktuahnak ih hmanmi ṭongfang pawl le cangvaihnak cu ṭhen theih an si lo. Ziangahtile sullam neimi hminsinnak an si ih an khihhmuhmi cu a ngaingai in an cangter a si. Ziangti vekin hlasaknak le awnmawi cu sumnak tuah tikah kan hmang thei? Hla le awnmawi cu sumnak ih cangvaihnak thawn nai aw zetin pehzom awknak an neih ruangah ṭha tein upatnak pek a ṭul. Hla le awnmawi cu Catholic thurin thawn cafang le a thluk ah kalh awknak um lo ding an si. Baibal le sumnak cu hlafang le awthluk ih hrampi a si ding a thupi. Mawi zet le ṭha zetin thlacamnak langtermi an si a ṭul. Awnmawi cu ṭha zet ih tuah ding a si. Hla le awnmawi in sumnak ih a teltu zumtu pawl cu thlarau thazaang pek thei a thupi zet. Hla le awnmawi in a sunglawi zetmi milai nunphung langter hai seh. Cuih hleiah a thianghlim le a thupi zetmi sumnak cu langfiangter hai seh. Mithianghlim Augustine in hitin a sim: Hlasaktu cu veihnih thlacam a si. Thianghlim zuk milem pawl in ziangmi tican an nei? Khrih zuk cu sumnak ih a ṭha zetmi zuk a si. A dang zuk pawl ṭhimnak ah Bawinu Maria le mithianghlim pawl in Khrih an khihhmuh a si. Ziangahtile Khrih cu an sungah thangṭhat le sunlawih a si. Zuklem pawl in Baibal thiang ih Thuthang ṭha pawl an phuang ih zumtu pawl ih zumnak an ṭhangphawk ih an karhzaiter a si. Hi thu cu Catechism of the Catholic Church cauk an lehmi sungih kan run lo simmi a si.